Do. Athe patuvi apor neli kesung pholok. Kopi koson kechokche lone kedo lone. Lapen neli abang ke lapu Deihori pen vanglo, ladak Chokihola an, Nilip an. Anke vlog nathu abang neli bong pen neli osa abang Borpung pen vangbom amat kachingthumdun pajat pachu papi ajo apor baji throksi malom apor lo. Amatsi labangso la non neli kedobom a-auto abang neli aphrang vangbom amat nelitum labang athom pai pen vangbom amat arve ta kethe, tomon ta kethe amatsi speed breaker dokok amat speed breaker ta lason asin ta ave, thang ta ave. Amat kopine asin bibe amat neli ta speed vang amat 30, 35 speed si kevang amat kopi koson pune apor nanglerok amat neli lason phu nangkoklo. Lasi isi choningri alam. Madu sitame speed pen ke gari vek nangnelo. Neli sitame non phu-an si chinilo. Lapen aphrang pen ta chini sitame chere thekthe, monit ke sungse te chini lasi. Neli sitame lason kesung phu nangkoklo. Paipo lapen donrap jirpo jirpi puriar do-an aphan sitame kepasunglo. Lasi nanglitum neli son man-ik kedetji aphansi labangso video van-iklo. Live si kevang sitame subscriber kekom pen ajok views ta avedetlo jo, inut ta live vang vang ave amatsi. Lasi labangso video nangkelang nangpachorolo. Kardom.